Danskit kommuniisa kalaallit meeraasa angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerinut suliani misissuissutigisartagaat assuaralugu Nuummi Københavnimilu arfininngormat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Arlaliulluta aaqqissuivugut ullumikkut naapinniassagatta, akerliussutsimik takutitsiniassagatta, massakkut pisut akuerisinnaanngivikkatsigit. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunattali ilaanni pissutsinut allanut aamma naammaginninngitsut siulliutissavarput. Sisimiuni persuttaasoqartarnera Sisimiuni innuttaasut akuerisinnaanngilluinnarpaat, tamannalu takutinniarlugu tallimanngormat pisoqatigiittoqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqartarnersut kommunip paaserusuppaa, aammalu politiit takussaanerulernissaat borgmesterip kissaatigaa. GUX-imi ilinniartup sapaatip akunnerata siuliani sakkortuumik persuttarneqarsimanera Sisimiormiut aalassassutigaat tallimanngormallu ualingaatsialereersoq Lina Reimer Navaranaaq Larsenilu aaqqissuisoralugit innuttaasut hundredit sinneqartut pisoqatigiipput. Persuttaani akuerinngilluinnarparput. Sisimiut illoqarfittut orniginartuutikkusupparput aammalu ilinniariarfittut orniginartuutikkusupparput inuusuttunut. Aamma oqariartuut taanna ila, qanoq, persuttaaneq unitsinneqassasoq amerlasuut taanna kissaatigigaat nalunngilarput. Pakatsinarnermi inuusuttoq taama ukiikitsigisoq una tagaarujussuarma ila inuunerit sinneri naallugu pigisassaat ila eqqaasinneqartualissoq arlaatigut ikilersimappat ersitsimik. Ukiuni kingullerni Sisimiuni persuttaasoqartarnera tusarsaasarmat inuit attaveqatigiittarfiini oqallinnermi Sisimiormiut unataasartutut oqaatiginiarneqartalernerat pisoqatigiit aamma illuatungilerusuppaat. Sisimiormiut tamatta taamaattuunngilagut, illoqarfipput nuannertorsuuvoq, toqqissisimanartuuvoq aamma tamatta taanna nalunngeqaarput. Taakku taama initutigisariaqanngillat soorunami akerleraagut. Ukiorpaaluit Sisimiormioreernikuuriarama toqqissisimaffigalugulu nunangereernikuugakku. Ukiunilu kingullerni taamatut pisoqaqattaarnera akuerisinnaannginnakku soorunami taamatut aaqqissuussanut peqataarusussimavunga. Inuit taakku ikittuaqqat taamatut perulluliortut aqutsissaanngilaat illoqarfik. Aqutsissaanngilaat inuusuttut unnerluttoqarsinnaananilu. Taanna akuerinngisaannassavarput. Oqaannarusunnginnatta ingasak kisianni aamma takutittariaqaratsigu illoqarfimmioqatigiilluta akuerinagu persuttaaneq akuerinngilluinnarlugu. Ilinniartumut persuttaasoqarnerata kingorna Qeqqata Kommuniani politikerit atsioqatigiillutik allagaqarput pineqaatissinneqarsimasut ajortulioqqinnginnissaat anguniarlugu iliuuseqartoqartarnersoq ujartorlugu. Arlaleriarlutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi inissinneqarsimagaluarlutik anigaangamik taanna persuttaaneq ileqqoq taanna kingumut uteqqiattaqattaartoq takusinnaagatsigu taanna taamaattumik paaserusupparput, pineqaatisseeriaaseq ilumut nunatsinni ullutsinni naleqquttuunersoq aammalu ikiorneqartarnersoq. Aallaaviit naloqqissaarpagut kisianni arlaatigut iliuuseqartoqartariaqarpoq taamatut qanoq, iliortartut qanoq uku taava ikiorneqarniartut ila saaffissaaleqisoqartarsimappat saaffissanik ulikkaarpoq. Borgmesteri tallimanngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarami politiit unnuami takussaaneruleqqullugit kissaateqarpoq. Tamaavitta nalunngilarput ajortuliornerit, pinerlunnerit, inoqatinnut persuttaanerit amerlanerpaartaat unnuami weekendini pisarput, taamaammat toqqissisimanermik pinaveersaartitsinermillu isumaqarpunga pilersitseqataassagaluartut politiit unnuakkut aamma angalasaraluarpata. Sisimiut toqqissisimanartuunera taanna paariinnarusupparput aamma sinerissaminngaanniit orninneqartarnera taanna paariinnarusupparput toqqissisimanartuunissaa akerlerigakku soorunami persuttaani aamma. Persuttaasoqartarnera pinaveersaartinniarlugu iliuuseqartoqarnissaa Qeqqata Kommuniani borgmesterip 2022-mi aamma oqariartuutigereerpaa. Aningaasat 1,7 millionit koruunit nunatsinneersut Københavnip mittarfiani oktoberip 21-anni misissuinermi nassaarineqarput. Angalasut nassataanni ilaatigut Qaqortumiit Nuummiillu angalasuneersuni aningaasat nassaarineqartut Danmarkimi ilanngaasarinermut aqutsisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Aningaasat kuffertit ikiaata tunuanut toqqorneqarsimasut misissuinermi nassaarineqarput. Angalasup ataatsip kuffertiini marlunni aningaasat 1.190.000 koruunit agguataarlugit iliorarneqarsimapput. Angalasumilu allami 561.400 koruunit nassaarineqarlutik. Tamatuma saniatigut angalasup aappaata aningaasiviani 16.150 koruunit nassaarineqarput. Inuit marluk aningaasarpassuarnik nassataqartut angalaqatigiinngillat. Taakkulu imminnut attuumassuteqartinnagit misissuiffigineqartut ilanngaaserinermut aqutsisoqarfik allappoq. Danmarkip nunattalu akornanni ilanngaaserisut suleqatigiinnerannut atatillugu misissuisoqarpoq. Aningaasanik anngiortumik ajoraluartumik eqqusseriaraluartorpassuusartut takusarparput. Suliallu tamanna ukkatariinnassagipput takussuserpaa. Københavnip mittarfiani ilanngaaserinermut aqutsisoqarfiup nakkutilliiffiani aqutsisoq Mette Helmund tusagassiorfinnut nalunaarummi oqarpoq. Qimmigut akitsuaserisullu pikkorissut amerlapput. Taakkulu suut misissussanerlugit ilisimavaat. Misissuisaannassaagullu taamaalillutik nakkutilliinermik suliaqarluaannassalluta. Aningaasarpassuit pinerluuteqarnermi attaveqarfiit aningaasanik assartuiniarsimanissaannut aningaasanillu malunnarunnaarsaagaluarnissaannut takussutissaasinnaasut ilanngaaserinermut aqutsisoqarfimmi misissuinermut pisortaq Jeppe Kjærgaard oqarpoq. Ilanngaaserinermut aqutsisoqarfiup 2022-mi 38 millionit koruunit tigummigallarpaat. 2021-mi aningaasat 22 millionit koruuniupput. Sammisamiiginnassaagut. Angajoqqaat kalaallit Danmarkimi angajoqqaatut piginnaasaanik suli misissuiffigineqartarnerat meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede ernumanartippaa. Tamannguit tikilluaritsi, nuanneq taama amerlatigisut takkummata tapersersuiartorlutik. Piffissami kingullermi eqqartorneqarluartut ilagaat Danmarkimi angajoqqaat piginnaasaanik misissueriaaseq nunatsinni nunatsinneersunillu akerlerineqaqisoq. Tamanna pillugu akerliusutsimik takutitsinissamut aaqqissuisut ilagaat Aka Hansenip. Arlaliulluta aaqqissuivugut ullumikkut naapinniassagatta, akerliussutsimik takutitsiniassagatta, massakkut pisut akuerisinnaanngivikkatsigit. Akerliussutsimik takutitsisut erinarsoqatigiittarlutillu pisoqatigeereerlutik Inatsisartoqarfiup silataanut unipput politikkikkut qinikkanut tusaaqqullutik. Tamaani akerliussutsimik takutitseqataasut oqaaseqarnissaminnut aamma periarfissaqarput. Ukiut pingasungajaat qaangiutereerput Danmarki Folketingiani oqaaseqarattali. Taamani maajip 25-ani Danmarkip naalakkersuisui paasitinneqarput angajoqqaat pisinnaasaminnik misissueriaatsit kalaallinut nalimmarsarneqarsimanngitsut. Akerliussutsimik takutitsisut oqariartuutaat paatsuugassaanngilaq. Meeqqagut paariinnarusukkatsigit maani nunatsinni taavalu aamma Danmarkimi massakkut malinnaaffiginikuuagut meeqqat, meeraq inunngorlaaq anaanaminiit arsaarneqartoq. Akueriuminaatsipparput taanna unitsinneqassasoq, qanoq, kissaatigivarput. Akerliussutsimik takutitsinerup aallaavia kisitsisinngorlugu saariarutsigu www.dk-mi misissuinerit naapertorlugit meeqqat kalaallinik angajoqqaallit Danmarkimiittut 396 angerlarsimaffiup avataanut pinngitsaaliissummik 2021-mi inissinneqarsimapput. Misissuutit kikkunnut tulluarsakkat atorneqarpat? Uagutsinnuunngitsoq. Kalaallit angajoqqaaq, danskerlu angajoqqaaq. Sanillersuutissagaanni assigiinngilluinnarput. Una akerliussutsimik takutitsinersi Naalakkersuisut maani sulinitsinnut qallunaat nunaannut iliuuseqarnissatsinnut nukittorsaaterujussuartut isigivara. Ingammik meeqqat ajunngitsumik atugaqarnissaannut oqariartuuteqarnerup saniatigut allatut pineqartussaanngilagut. Qujanartorujussuuvoq ullumikkut amerlasoorpassuit maanga ataatsimooqatigigatsigit oqariartuut annillugu apuussinnaaniassagatsigu. Inatsisartoqarfiup silataani akerliussutsimik takutitsisut qinikkallu tamarmik oqaaseqarnissaminnut periarfissinneqaraarmata Naalakkersuisoq imatut naggasiivoq. Tamassi meeqqasi paarilluarlugillu inuunersi paarilluarisi suliassartaa naalakkersuinik pigissavarput. Qujanaq. Unnummut nutaarsiassaatigut takutereeratsigit Qanorooq naanialissavarput. What? Yes. Aqqaluaq. Danmarkimi meeqqat kalaallinik angajoqqaallit amerlangaatsiartut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannik Naalakkersuisut eqqumaffiginnittut naalakkersuisoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Kalaallit kulturikkut oqaatsitigullu pisinnaanerat eqqarsaatiginagit angajoqqaatut piginnaasaanik silassorissusaanillu Danmarkimi kommuninit suli misissuiffigineqartarnerat assut ernumanartoq meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Misissuinerit kalaallit innuttaasuinut naleqqussarneqarsimanngitsut ingerlanneqaraangata ullumikkumut ilaqutariit kalaallit inuit pisinnaatitaaffiiniit suli illersorneqartannginnerat ingasallunilu isumakulunnarpoq. Ilaqutariinnut kalaallinut toqqissisimananngitsupilussuuvoq. Kalaallit innuttaasut naalagaaffeqatigiinnermi naligiittut innuttaasuupput, taamaammallu ilaqutariinni kalaallini angajoqqaatut piginnaasanik nalilersuinermi kalaallit kulturiat oqaasiilu ilanngunneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Nuummi mittarfittaasap 2019-imi siullermik qaartitsiffiusoq Greenland Airportimit sapaatip akunnerata siuliani misissorneqareerluni mittarfittaasaq naammassivoq. Taamatullu sanaartornermut akisussaasuusimasup entreprenør Munkip akisussaaffik Greenland Airportimut tunniuppaa. Imarpilli qulaallugu timmisartuussinerup novembarip 28-ani ammartinnagu Trafikstyrelsip akuereqqaartussaavaa. Misissugassat 878 annaasinniarnermilu misiliinerit qulit missaanniittut ingerlanneqaqqaartussaapput akuerineqarlutillu. Oqartussat piumasaqaataai tamakkerlugit naammassinissaat sapaatit akunnerini makkunani Greenland Airportip sulissutigigai Facebookimi quppernerminni allapput. Mittarfittaasap sanaartornerata naammassinerata saniatigut timmisartoqarfimmut aqqusineq nutaaq aamma naammassineqarpoq atorneqalerlunilu. Unnummut nutaarsiassaatigut takutereeratsigit Qanorooq naanialissavarput. Silassamik ilimasaaruttullinguppoq. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.